Тирең пілістіг, чайаачы кӧңніліг, ус холлығ тоғысха кӧс, ана андағ кізі Екатерина Сербегешева. Тӧреен Чазыхолда, олған тузы улуғ кичеек Казанов аалларда ирткен. Ағбандағы ӱгретчілер училищезін тоозып, пасталығ класстар ӱгретчізі хынған киреені 50 азыра чыл пир салған, 75 часха теере уроктар апарған. Екатерина Даниловнаа пасха ӱгретчілер чіли чайғыда совхозта істенерге киліскен. Тӧзімніг паза кӧп тоғынған кізее аарластығ пічіктер, медальлар читірілген. Оларның пірсі «Чахсы киректер ӱчӱн» адалып пирілген. Школада тоғынчатхан туста чайғызы килзе, ниме, совхозтары покостаң сидік полған. От сабаларның ӱчӱн піс тоғынарға кирек полғабыс совхозта на процент. Анаң піске, ниме, от сабаларға чир пирчелер, покос пирчелер. Вот иди піс пос тоғынчабыс. Екатерина Даниловна иптіг, амыр чоохтығ, чайаачы кӧңніліг кізі. Чиит туста ол Чоғархы Асхыс аалдағы ипчілернің ансамблінде сарнаан, хор ӧмезі аалларҷа паза городтарҷа даа чӧріп, аймах пайрамнарны чазаҷаң. Ырҷалар сценаа хакас кӧгенектерінең сыхчаңнар. Олох туста Екатерина Даниловна поғолар идерге пастаан. 3 июльда тынағдағы кізі 80 чазын толдыр салған. Олғадыбысханда даа хыймыранарға кӱстенче ол. Ӱчікті астамах ӧскіріп алча, чахайахтарнаң айғазарға кӱс тапча. Ууҷаның улуғ нимес садыҷағы аалдағы ораманың омазын чазапча, ӧңнендірче. Палисадникте мин ӧскір салғам харағат. Сағынчам, палаларым килзе, чиҷең ниме ползын. Ну, и сіліге чахайахтар одыр салғам. Позым хынчам чахайахха. Анаң кіріп алып пас чӧрчем мында, кӧр чӧрчем. Екатерина Сербегешеваның чалғыс хызы іҷезі чіли позын ӱгретчі тоғызында тапхан. Ікі пархаҷаа имнег киреен таллап алғаннар. Чағын кізіні олар ундутпинчалар, алып килчелер, полысчалар. Чалахай азых чӱректіг Екатерина Даниловнаа хазых часкалығ чуртирға, узах чазын алтирға алғапчабыс.